Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idz qultum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu bi ba'dihha kadzalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Dan ingatlah ketika kamu membunuh seorang manusia lalu kamu saling tuduh menuduh tentang itu, dan Allah hendak menyingkapkan apa yang selama ini kamu sembunyikan. Lalu kami berfirman, pukullah mayat itu dengan sebahagian anggota sapi betina itu. Demikianlah Allah menghidupkan kembali orang yang telah mati dan memperlihatkan padamu tanda-tanda kekuasaan agar kamu mengerti. Lagi dalam Aisyah dah jelaskan lagi kepada kita, Allah berfirman kepada orang Yahudi dengan mencela mereka. Ingat ketika salah seorang dari generasi terdahulu, kalian membunuh seorang kerabatnya agar ia segera mewarisinya harta tersebut, maka berseterulah mereka disebabkan oleh pembunuhan itu. Setiap kelompok menampik bahawa pelaku pembunuhan berada di pihaknya. Dan padahal Allah pasti akan menyingkap apa yang mereka tutup untuk mengungkap kebenaran dan mempermalukan pihak yang terkait dengan perkara tersebut, keadaan tersebut. Maka Allah memerintahkan untuk memukul korban dengan bahagian tertentu dari sapi betina sehingga korban pun hidup kembali dan memberitahukan siapa yang membunuhnya. Maka sang pelaku pembunuh itu dihukum bunuh atas kejahatannya. Inilah satu peristiwa yang luar biasa berlaku pada zaman Nabi Musa AS. Seorang yang dibunuh, lalu cara untuk mengetahui bagaimana ia dibunuh, maka dipukul orang yang dibunuh itu dengan bahagian daripada sapi betina, dan kemudian orang itu pun memberitahu siapakah yang telah membunuhnya itu. Allahu Akbar. Tapi hari ini kalau kalian cuba buat macam tu, tak adalah kan. Ini mukjizat yang berlaku pada zaman Nabi Musa AS. Pada ayat ke-74, Allah Subhanahu wa taala nyatakan lagi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Surahul Azim. Dan dalam terjemahan, kemudian setelah itu hatimu menjadi keras seperti batu, bahkan lebih keras lagi, padahal di antara batu-batu itu sungguh ada yang mengalir sungai-sungai daripadanya, dan di antaranya sungguh ada yang terbelah lalu keluar dari mata air daripadanya, dan di antaranya sungguh ada yang meluncur jatuh kerana takut kepada Allah, dan Allah sekali-kali tidak lengah daripada apa yang kamu kerjakan. Ini gambaran kepada kita tentang degilnya orang Yahudi yang terdahulu, Bani Israel yang terdahulu ini, setelah mereka dinyatakan kebenaran kepada mereka, kebenaran yang sampai sedemikian rupa. Bayangkan kalau depan mata kita berlaku perkara tersebut, kan? Ada orang yang boleh memberikan satu petua untuk mengetahui kan, siapakah yang membunuh orang tersebut. Kalau kita nak buat siasatan, kan, caranya adalah dengan sekian. Boleh pula bagi cakap macam tu. Kan, kita kalau dalam keadaan biasa, ini luar biasa ni, kan, mana boleh menghidupkan orang yang telah mati dengan cara yang sekian dan sekian. Kalau kita lah pada hari ini. Tapi kepada mereka ini, walaupun ditunjuk dengan keajaiban yang sedemikian rupa, mereka macam mana panggil mereka? Mereka masih lagi kalau kita lihat sini, dengan kisah ini Allah memperlihatkan kepada kalian salah satu daripada ayat mukjizatnya yang menunjukkan sifat kelembutan, pengetahuan luas dan kekuasaannya. Semestinya kalian memikirkan dan memahami ayat-ayat Allah sehingga hal itu dapat membawa kesempurnaan bagi keimanan, akhlak dan ketaatan kalian. Sepatutnya bila kita faham tentang ayat itu, kita semakin taat, kita semakin mampu untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi justru hati menjadi keras membatu, bahkan lebih keras daripada batu, kerana hati kalian tidak bisa lembut, lunak dan juga khusyuk. Sepatutnya dengan perkara tersebut, hati mereka yang lunak dan khusyuk, mereka boleh tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kerana hati mereka lebih keras daripada batu. Ini gambaran yang diberikan kepada kita tentang bangsa manusia terdahulu. Sebenarnya hari ini pun ada kan, orang yang hatinya lebih keras daripada batu. Walhal batu yang keras itu pun, kalau nak dilihat dalam ayat tersebut, bercakap tentang batu pun ada yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Batu keras, cuba ambil batu ketuk kepala kita, kan, betapa kerasnya batu itu. Tapi batu yang keras itu pun masih ada kelembutan padanya. Tapi bercakap tentang adanya manusia yang hatinya bukan keras seperti batu, tapi hatinya lebih keras daripada batu.
seperti mana orang yang terdahulu daripada Bani Israel ini. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mahu hati kita degil sampai ke tahap itu. Allahu akbar.